Good morning. That was beautiful. That was beautiful. You know, right before Fred Rogers died, his team had actually contacted me to try to present the case for why television should keep at the pace of Mr. Rogers' Neighborhood. And so we were about to plan that whole thing, and then he passed away. But it was an amazing thing to think about the generations of people that have learned to understand their feelings, to make them mentionable and manageable. And what I'm going to talk to you about today is about how schools can combine with technology in the way of promoting self-regulation. So I'm going to do this with no slides, but with one model of the brain. So if you reach under your chairs, and glued underneath there, you'll find, if you reach in there, pull out your hand and take your hand model there and put your thumb in the middle and put your fingers over the top. And this is a very, my daughter never wants me to say this, but a handy model of the brain. And it's oriented like this. And we're going to talk about the connection among three things. We're going to talk about this brain that's in your head that has the face over here and has the top of the brain, the lower parts of the brain. The part of the brain connected to the whole body comes through the spinal cord, in addition to some other ways. And so this brain sits in your body, and we're talking about the brain and the body. We're going to also talk about the mind, which is different from the brain. And we're going to talk about the mind and its connection to the brain and the body. And then we're going to talk about a third thing, which is we're going to talk about relationships. So those three things are what we're going to cover today. We're talking about relationships, the mind, and the brain. Now, when you really think about this for a while, you can come up with some fascinating ways where you can understand how, for example, Mr. Rogers' television show, experienced by a young child within a family setting, could actually promote something called self-regulation. And so we're going to have to talk about what is regulation, and we're going to even have to address the question of what is the self. So for me, whenever we use a word, we need to make sure we understand what we mean by it, so when we have a shared understanding, we can do something about it. So how did Mr. Rogers create the experience where kids can learn that feelings are mentionable and they're manageable? How did he do that? Well, when you think about how he did it, you come up with this really fundamental way that schools, in fact, can embrace the wisdom that Mr. Rogers had for all of us and teach not only reading, writing, arithmetic, very important 3 R's, but another 3 R's I'm going to suggest to you, which are the core of my talk, which is reflection, first extra R, relationships, the next R, and the third one is resilience. Because when you build a certain kind of approach to reflection, kids actually develop the capacity to mention their feelings and to then be able to manage them. Exactly what Mr. Rogers said we ought to be able to do. And that's the basis of emotional intelligence, actually. And it's the basis, as you'll see in a moment, of social intelligence. Because when you understand your own feelings and learn to manage them, you actually can understand other people. It's actually incredible. So this reflective ability is something schools can teach. That's the next R. What about relationships? Well, we're going to see that this brain we're going to get into in a moment has the capacity to make relationships work really well, and people actually thrive and feel good about themselves and good about others. So you develop kindness and compassion toward yourself, really an important place to start, and kindness and compassion toward others. So this R of relationships really looks at all the research on well-being and says, you know, the number one factor, whether you're looking at mental health, physiological health, medical health, longevity, or happiness, the number one factor in all those studies is relationships. How we have connections, positive connections to other people, is the best predictor of all those things. In fact, if you study wisdom, you find that wisdom is based on having these positive relationships.
And you probably have heard these amazing studies which show that when you are given, let's say, $20, and you're asked to either spend it on yourself or give it in the service of someone else, gift it to someone else, the circuits in your brain that show you did the right thing, these reward circuits driven by a transmitter called dopamine, they get active when you give to someone else, which goes along with the study that when you give in service of other people, you actually are happier yourself. So if you want to be happier, actually think about someone else. That's the lesson from that. So relationships in schools can teach all of that. So that's the relationship part. And now the resilience we're going to get into when we talk about the brain. But let's take our hand model out and let's look at it. Now, I'm going to watch my watch because part of how I'm going to manage myself is time. So I think I've been going for, I would guess, 5 minutes. But I need my timer to tell me. There's my timer right there. Beautiful. I guessed it right. So we're going to do this hand model of the brain, and I'm going to teach you all how to do this. And this is something that in schools that I work with, we teach kids starting in kindergarten about this hand model of the brain. And you're going to see that it can be very useful to do. And when kids get towards adolescence, the brain changes a lot. They really need to know about their brain. So let's take the hand model out and put your thumb in the middle and curl your fingers over the top. So this is the orientation of the brain. And let's do the parts. And let's think about the question as we get into these brain parts. Why, if we're talking about self-regulation, would we care about the parts of the brain? And what does a relationship have to do with the brain anyway? And if self-regulation is really a mental function, because the self is really a part of your mind, then is the mind just the brain? Or is it something else? So these are the kinds of things we need to really think deeply about. And in the world I work in, it's called interpersonal neurobiology. We actually deeply dive into these scientific questions by combining all the fields of science that exist into one perspective. So it's called interpersonal neurobiology. And the brain is a good place to start looking at this because, believe it or not, it's actually the simplest of all that stuff. So let's go through it. First, you have the spinal cord. And this is basically a collection of cells, neurons, that allow energy and information to flow from the body itself as signals coming up. The spinal cord and also a nerve called the vagus nerve, they all bring stuff from the body up into the skull part of the nervous system. Some people call it the head brain, some people just call it the brain. But actually you have a brain around your heart and you have a brain around your intestine. So the word brain, when I use it, means the whole body and how it processes information through the flow of energy. That's basically the biological understanding of what we mean by the nervous system. But the head brain is what we're going to focus on now because it's really the most studied of all these brain parts. So when you get up into the head part of the brain, if you lift up your fingers and lift up your thumb, you arrive at the first part of the nervous system. First in the sense it's the deepest. First in the sense that when you're in your mother's womb, it's the first to develop in utero. And first also meaning it's the first we evolved to have. So it's over 300 million years old. It's the old reptilian brain having collections of neurons called nuclei that are responsible for things like... This is a good example. Let's take another pause. Let's all turn our telephones off and make sure that if they're going to vibrate, you have them near your body, not sitting next to your neighbor. And you turn the sound off, because that's another thing that happens. Technology, if you haven't noticed, invades whatever context you're trying to create. And rather than technology running us, we should run technology. It's really, really important, because these things just take over. I was walking home from the local school we have, and I saw a mom carrying her year-and-a-half-old child in her arms, texting for 2.5 blocks, and missing the opportunity to connect with her child because she allowed technology to intrude on her relationship. And you probably know from the studies at the University of Washington by Andy Meltzoff and Patricia Kuehl that the technology called baby, it doesn't matter what it's called, it was a technology that said you can have your child develop faster in her brain in language if you show these videos.
And they showed it was just the opposite. Because relationships are what stimulate growth and learning. And if we use technology, that's fine, but if you replace relationships with technology, this study demonstrated you get just the opposite of what you want to get. So we have to actually be present fully and check out what's happening in the environment and not pollute it with technology or not pollute it with actual chemical pollutants too. So okay, so now we're in the brainstem. Now the brainstem is going to keep us awake and alert, so it has those nuclei that do that. The brainstem's also going to have the fight, flight, freeze reaction. And so when you have a lot of competing things going on, you can have a very agitated, fearful reaction to that, like it's threatening, or you can have a fight reaction to that, or you can freeze. There's even a fourth option, which is total collapse. It has its advantages in lots of different ways, depending on the situation, but that's what the brainstem's all about. Very old impulses that are created. Now, if you put your thumb over the top, this is the part of the brain. We'd have two thumbs for it to be ideal, but most of us just have one thumb. This is, I say that because I once gave this lecture, and I didn't give that exception, and someone said, I went to a gas station, someone had two thumbs. And so we want to honor that, so most of us have one. It's the left and right side once you get up there. This is the limbic area. It developed 200 million years ago, and it also is the second area to begin developing in utero. And so that goes like this. So to demonstrate how this works up, Lewis, why don't you come up? I'm going to invite a 13-year-old boy who's going to present to you later on. Lewis, come on, say hi to everybody. Come on and step on our little red carpet. Thanks, Lewis. So have I talked to you about the brain before? No. So I'm going to teach you a little bit about the brain, and because I want to show that, well, Lewis is very bright, but you can teach this to 13-year-olds whose brains are also changing. So let's do the hand model. Very good. So here's what happens, Lewis. This limbic area helps you work with the brainstem to create your emotions. It actually works closely with other areas to create various forms of memory. And do you feel close to your mom? Yeah. Yeah, great. So this is the part that lets you feel connected to her. Okay? Now, put your fingers over the top like that. Right? Now, this is a part that actually is going to grow once you come out of your mom's belly, out of her womb. Right? And this is a part that's very much shaped by the experiences you have. Yeah. And this is called the cortex. It's the outer bark of the brain. So the back here, turn your head sideways. We use a demo right there. So this is the back part of the brain like that. And so the back part of your brain in general represents the outside world. It has all sorts of layers to it. It makes maps of the outside world. Very good. And then you are one handsome guy. So this front part of the brain here is called your frontal cortex. It allows you to think and reflect. And so when we talk about reflections, this is the part of the brain that actually lets you be able to manage and mention your emotions. Isn't that cool? That's really cool. So the kinds of things that you do in your mental life, like the mind basically is, when you are playing a game and you feel excited? That sensation you call subjective experience. And that's a part of what the mind is. Do you notice sometimes you can be aware of some things and sometimes you're not aware of things? Yeah, so awareness is also part of what the mind does. But a third thing that the mind does is it helps regulate how all this information flow is happening in your awareness and your subjective experience and even in how you communicate to other people. So the reason we're talking about reflection, when you look inward, what I call time in, develops this part of the brain. Now, take a look at these two middle fingernails there. This is part of an area called the prefrontal cortex. It's right, look at me, it's right behind your forehead, right there. And notice, lift up your finger and put it back down. What do you notice is kind of unique about the anatomical position of these two middle fingernails? It's right under the thumb. Exactly. So it's right under the thumb, and this is the part of your brain that actually allows the cortex to go to that thumb area called the limbic area. And notice, is it also near your palm? Yeah, so it also connects to the brainstem. It takes information from the body too. So it comes up your spinal cord, up your brainstem, to your limbic area, especially on your right side of your brain, and goes right to that area. Now here's the cool thing. Watch me. Now, what did you feel when I was doing that? Sad. Sad, very good, excellent.
than happy because we're goofing, right? Yeah. Right. So the sad thing, this part of the brain actually lets you pick up what's going on inside of my nervous system. Isn't that amazing? So we have a relationship because I'm going to send energy to you, and this part of the brain right there, which is right here behind your forehead, it's going to take in what's going on in me. It takes in what's going on in your body, like your heart, your intestines. It takes in what's going on in your brainstem, your limbic area, and what goes on throughout your whole cortex. And it takes these separate things and it pulls them together. Now, you know what the word we use for taking separate stuff and putting together is? No. Integration. So here's what this area does. It integrates everything. It integrates your body, your brainstem, your limbic area, your cortex, and even your relationships with other people. So when you reflect on things and you have relationships where like two people honor each other and then care about each other with connections and communication, we call that an integrated relationship. Here's the amazing take-home message for you and for everybody. When you have reflection and you have relationships that are caring and connecting, you actually stimulate the growth of the integrative fibers in the brain. And these are the fibers that allow you to have resilience. And so the key to this whole thing is, I know you have been experiencing video games, right? Oh, yeah. And you've learned, watch this, this part of the brain allows you to be regulating your impulses. Does that sound familiar? Controlling your impulses? It allows you to do that. It allows you to actually be aware of your feelings. It allows you to be aware of other people's feelings and understand them. It allows you to actually be moral, think about what's good for everyone, including the planet. It allows you to actually have intuition. It allows you to know where you've been in the past, where you are right now, where you're going in the future. And it allows you to tune in to other people. That you get by reflecting on the inner world, being able to mention and manage your feelings. It allows you to develop it when you have relationships that are supportive, like with teachers and with parents. And it allows you to develop all this so you're resilient. So here's what I say about schools. You know, there's a policy that they say, no child left behind. I say we should have a policy where you have reflection, relationships, and resilience. So it's no prefrontal cortex left behind. How does that sound? That sounds better than no child left behind. There you go. Good. Thank you very much. Thank you so much. You are so cool. You too, man. Not cool, my Jackema, Talia, relationships, really. Good night, the charm, Luta went him a sheer bokuri. Mitazu tema, yo, now tangajin, yo, now below. Good night, comedy metu, long amatu that do your long and two beat up, comedy metu that do day, as you can better yo. I do the net, relationships. Now, relationship to pure relationship to emotion management for my self-awareness, emotion for motives. Every hashidess way to pure resilience. Reflection gano koye a twitch of copian video reflect low nana process low nana. Ko ye twitch on ko process malone so every twitch on to block shit near it. You never block it as Samaji Ugo. Samaji. Tata, people are how the since I recommend now there is a reflection. Reflection. Oh, Pa Yeji are so to Pura Haka. DCIG Toronto take the wabba. Tondo Tatua, two good arrows here. Time the mindfulness and neurology, the dreams and on our binsaya, not biology, the don't go. The 2 day not low video or to the pin. Pina yema, tanjaundima. Kaledi, Pompu to remove Lila Yamatua, Kabaye, leading authority. Then you see, Gazer.
သူပြောတဲ့ဟာဟိုသူများတွေလည်းတခြားသိပ္ပံပညာရှင်တွေပြောတဲ့ဟာကတော့ experiences shape your brain နေ့စဉ်တွေ့ရတဲ့ရုံးမှာတွေ့ရတဲ့ဟာရုံးမှာတွေ့တဲ့တွေ့ကြုံအိမ်မှာတွေ့တဲ့ကျောင်းမှာတွေ့တဲ့အဲ့ဒီတွေ့ကြုံတွေအုံနောက်ကိုပြောင်းလဲစေတယ်အုံနောက်ကို shaping လုပ်တယ် shaping လုပ်တယ်ရုံးမှာခါတဲ့ negative ဖြစ်တာတွေပဲတွေ့ရတယ်ဆိုရင်အုံနောက်လည်းအဲ့ဒီ negative ဘက်ကိုသူ shaping လုပ်သွားတယ်ကလေးငယ်တဲ့အချိန်မှာမိသားစုထဲမှာရံဖြစ်တာလူကြီးတွေညမှာရံဖြစ်တာမရှိဘူးကလေးတွေကိုကြောက်အောင်မိဘတွေလည်းမချောက်ဘူးအဲ့လိုလုံးမဲ့ဆို self confidence ရှိအောင်လုပ်တယ်ကိုယ့်ကိုယုံကြည်မှုရှိအောင်လုပ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ကလေးအဲ့ဒီအတွေ့အကြုံနဲ့အဲ့ကလေးရဲ့အုံနောက်ကိုအဲ့ကလေးရဲ့အုံနောက်ကိုဟိုနေပုံသွင်းပေးတယ်ပေါ့ပုံသွင်းပေးဒီနေ့တရားနာဒီတရားသင်တန်းလာတက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေထဲမှာတစ်စေတွေ့ဖို့တဲ့လူပဲနေအောင်ရှိတော့လက်မြောက်ကြည့်ပါတရားမှမမြောက်တစ်စေမကြောက်တဲ့လူရှိရင်လက်မြောက်ပါတစ်စေတော့မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ငယ်ကလေးကတစ်စေမတွေ့ဘူးတဲ့မိဘကတစ်စေအသုံးပြုပြီးတော့ဟိုခြောက်ထားတာလေခြောက်ထားတဲ့ခါကျတော့ကိုယ့်အုံနောက်ထဲမှာကြောက်စိတ်ရှိနေတယ်အုံနောက်အဲ့ဒီ experience တွေကကိုယ့် shaping လုပ်ထားတာအဲ့ဒါတွေမကဘူးကျောင်းမှာလည်းပဲဆရာမတွေဟိုကျောင်းရအိမ်မှာလည်းမိဘတွေကိုကျောင်းရတယ်အဲ့တော့မိဘတွေစကားပြောတဲ့ခါမှာကလေးတွေနဲ့ဟိုကလေးတွေသူတို့စိတ်ထဲမှာပြောချင်ရပြောရဲအောင်သင်ပေးတာမျိုးတချို့နေရာမှာမရှိဘူးအဲ့လိုမရှိဘူးဆိုရင်ကြီးလာတဲ့ခါမှာလည်းဒီကလေးတွေလူကြီးဖြစ်လာတဲ့ခါမှာသူတို့ရဲ့ emotion ကို express မလုပ်နိုင်ဒီနေ့ပြောမယ်ဆိုရင် reflect မလုပ်နိုင်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာရှိ emotion ကို process မလုပ်နိုင်တတိပဌာန်နေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်စိတ်ဓာနုပဒနာကောင်းကောင်းမလုပ်နိုင်စေတ ानु ပဒနာကဒီစိတ်ထဲမှာရှိတဲ့အတွေးတွေ emotion တွေအဲ့ဒါတွေကိုသူ့အရှိကိုရှိတိုင်းကို identify လုပ်နိုင်တယ်ဟို manage လုပ်နိုင်တယ် regular သူပြောတဲ့စကားတော့ regular လုပ်တာပေါ့အဲ့ဒီလိုလုပ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမှ resilient ရှိတာတဲ့ resilient ကတော့ကိုယ်ခံအားကောင်းတာပေါ့ခန္ဓာကိုယ်ခံအားရောစိတ်ကိုယ်ခံအားရောကောင်းထုံထမ်းစိတ်ဓာတ်မချဘူးပေါ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကမှတခြားလူတွေနဲ့သူကဆက်ဆံရေးကောင်းတာတောင်းတန်းဆိုပောက်ခွဲတာတို့စိတ်ဓာတ်ကြတာတို့ဒေါသဖြစ်တာတို့အဲ့ဒါမျိုးတွေမဖြစ်ဘူးပေါ့အဲ့တော့ तू ကတော့ relationship အနေပြီးတော့ resilient ဖြစ်လာတယ် reflection အနေပြီးတော့ resilient ဖြစ်လာတယ်ကြည်အားလေးပြောတယ်အဲ့တော့ relationship ရှိတယ်ဆိုရင် you never feel alone ကိုတယောက်တည်းရှိတယ်အထီးကျန်တဲ့စိတ်မျိုးမခံစားရဘူးအထီးကျန်တဲ့စိတ်ကဥပမာဒုက္ခဖြစ်တယ်ဆိုရင်လည်းငါတယောက်တည်းပဲဒီဟာမျိုးရှိတယ်တခြားလူတွေငါနားမလဲဘူးအဲ့ဒီစိတ်ဝင်ပြီးတော့အားငယ်တယ်အောင်မြင်တဲ့ခါမှာလည်းပဲငါမှလုံနေတယ်တခြားဘယ်သူမှမလုံနိုင်ဘူးငါအောင်မြင်လာတဲ့ဟာဘယ်သူရဲ့ကူညီမှမပါဘူးဆိုတဲ့အမြင်မျိုးမြင်ပြီးတော့မာနအရန်တက်သွားတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုလှုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒါ social relationship မှာခက်သွားတယ်ခက်နောက်တစ်ခုကြည့်ဒီကမိလေးပိတ်ပါbusiness mindfulness တဲ့ဒီတစ်ခုဒါလည်း TED Talk ခံမယ်Thank you very much for the introduction. I'm going to talk about mindfulness today as well, and some of my content is going to overlap with what Shailin said and discussed. But like Shailin, I'd like to start off with a simple breathing exercise. So if everyone can close their eyes for a second and take 4 deep, slow breaths. Try to have some good posture here. Sit up straight.
Inhale with a slight smile. Exhale any anxious thoughts or feelings. မျက်စိမိတ်ပြီးတော့၄ချိန်အသက်ရှူပါ Breathing is the easiest way to cultivate mindfulness. Mindfulness, simply put, is the recognition of the present moment, the embracement of your immediate being. The origins of mindful thinking trace back to the Eastern philosophies of Buddhism nearly 1,500 years ago, and quite possibly much further than that in indigenous cultures in the beginning of time. The Buddhists believe that through meditation, through practice of slow and mindful breathing, one can gain clarity and control of their thoughts and feelings. Practicing mindfulness helps alleviate our cluttered brains, enabling us to look at situations in a more open and attentive view, withholding myopic perceptions and thoughts about different ideas and interactions. The Buddha once suggested that the best way to obtain clarity of thought, peace, happiness, and wisdom was to practice mindfulness. U.S. companies collectively spend more than $300 million annually on stress-related costs, according to the American Institute of Stress. That number is astounding and is only rising in today's hectic work environments. In contemporary society, stress and mindlessness run rampant from Wall Street to the drugs we buy at Walgreens. One stress professional articulates the effects as such, and I quote, "Poor worker performance, increased absenteeism, decreased commitment to work, and increased staff turnover are just some of the concrete manifestations of the effect of stress at the workplace. These manifestations subtract from the company's ability to be competitive." End quote. I am confident that the implementation of the Buddhist teachings of mindfulness can help purge stress out of the work environment, rectify America's economy, reface the global image of the United States, and bring happiness into people's lives around the world. Corporations like Google, Apple, Patagonia, and Bluebird are already beginning to break into this mindless paradigm. With such action, they've seen tremendous success. By incorporating mindfulness into their business environment and the managerial role, the latter companies are producing some of the happiest and most effective and efficient employees in the world. The effects of mindful business practices are not only evident in employee testimonials and studies, but are also quantifiable. A Goldman Sachs study that was done recently, which Shaylin talked about as well, showed that companies that implemented environmental and social practices outperformed the stock market collectively by over 25%. This is a great and inspiring statistic and only helps advertise and perpetuate this mindfulness movement. Google has meditation rooms at its headquarters and encourages its employees when they feel stressed out or they might have some brain farts to go into these meditation rooms and find peace of mind. Even if your company doesn't have the luxury of having meditation rooms, you can still find peace and awareness at your desk. And Shaylin was also discussing some of these things through the breath, through getting in touch with your subconscious. This recent interest in business transparency is now manifesting physically into the offices around the world. Executives and VPs sit side by side, mid-level and lower-level employees. The old cloth cubicle structure is now glass and transparent. This allows for more interaction and helps alleviate the inferiority complex felt by many of the lower-level employees. Business mindfulness, mindful business practices, corporate consciousness, corporate or capitalistic, what is it? Conscious capitalism are buzzwords that are beginning to circulate in our society. They are callings. They are callings to a mindfulness revolution, a change in thought, action, and being that has the ability to positively alter the often congested and incoherent paradigm we live and dwell in. We are already beginning to see slight changes in American business with this recent consumer interest in business transparency and sustainability. This new attention to sustainable and conscientious practices is forcing businesses, governments, and NGOs alike to change the way in which they operate. This is a desirable thing to cultivate within the workforce, both internally and externally. On the individual level, we see the practicing of mindfulness help individuals
break through the stressful workday and cope with many of the nettlesome circumstances that arise each day in our lives. The phone ringing incessantly, the random pop-in of the box, the text from the significant other. All of these distractions deter us from being fully involved on what we are doing, on being present, on being embraced, and embracing ourselves in our work, in our life. Mindfulness assists us in responding and reacting to these distractions in a way that is stress-free. Panic and stress can lead to poor performance. In a world like this, stress is inevitable and incessant. Deadlines and due dates to meet quotas and shareholder expectations are never in the rearview mirror and always on the mental sticky note next to lunchtime, anxiously waiting for our attention. Mindless thinking often runs unchecked in businesses around the world. People often assume that situations are win-lose when they could be win-win. Implementing mindfulness into the workforce allows individuals and constituents of the company to surface and circulate these win-win remedies. All of this is facilitated by proper leadership and inspiration, and is most effective when it begins from the top. CEOs and individuals in the managerial and leadership roles have tremendous influence and should take advantage of it. It starts with the mission and philosophy of the company sparked by the entrepreneur and circulates throughout the entire workforce, perpetuating a positive and heedful environment. There are copious amounts of ways to implement mindfulness into the workload, and people are becoming clever and more creative every single day in finding out new ways to implement mindfulness, mindful business practices. Mindfulness has the ability to better the many facets of our society, both on a business, social, and individual level. Business mindfulness, I dream, will truly help America reface its global image and become an economic powerhouse once more. This time keeping morals, mindfulness, local and global responsibility at its forefront. Rather than dwelling on past happenings or becoming antsy about future endeavors, lay your mind to rest. You'll be surprised on what it can produce. I encourage you each day, each week, each month, each year, to take a step back from your busy day, from everything that's going on, from everything that's congested in your mind, from all the distractions, from all the drama, and just take a breath. You'll be surprised on what it can do. I would like to end with a short poem that I wrote on the plane ride back from the jungles of northern Laos. And I really think it helps describe what it means to be mindful, what it means to be in this present moment. And I'm going to recite it now. Stop. Breathe. Look around. This moment is special, like a soundless sight from a radiant rest stop, untouchable, yet holding out its hand. Give yourself and soul, receive sanity, relieve relentlessness, rejoice, refigure your posture, breathe boundlessly. Thank you very much for your time today. Aku di nausong PhD ကျောင်းသားလေး Ellen တက္ကသိုလ် PhD ကျောင်းသားလေးပြောသွားတော့ဗုဒ္ဓဘာသာကိုတိုက်ရိုက်ကိုးကားသွားတယ်။တိုက်ရိုက်ကိုးကားသွားတယ်။ဒါ TED Talk ဆိုတာအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းဟို idea အသစ်တွေကို present လုပ်တဲ့ forum ။အဲ့တော့ဒီနေရာမှာ तू ကပြောတာ American နိုင်ငံရဲ့စီးပွားရေးတွေပြန်ပြီးတော့နလန်ထူအောင်ဆို mindfulness ဒီသတိပဋ္ဌာန်ရှိရ။ဒါပဲဆိုတော့အလောက်ကနေဒီ stress တွေများပြီးတော့အလောက်ကနေခွင့်ယူပြီးအလောက်ပြတ်တဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့။အဲ့လူတွေအလောက်ပြန်လာပြီဆိုရင်လည်းပဲသူက fresh မဖြစ်ဘူး။နောက်ပြီးတော့ idea တွေလည်းပဲပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နေရာမှာ idea တွေမကောင်းပေါ့။ဟိုခဏခဏ stress တွေများပြီးတော့ခွင့်ယူရတဲ့လူတွေ sick leave ယူရတဲ့ဆေးခွင့်ယူရတဲ့လူတွေအဲ့တော့သူပြောတဲ့ဟာကသူတို့ရဲ့ statistic အရာတရားထိုင်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ emotion ကို manage လုပ်နိုင်တဲ့ company တွေက
25% outperform သူများတဲ့25%ခိုင်နှုန်း performance ပိုကောင်းတယ်အလုပ် efficient ဖြစ်တယ် now အချင်းချင်းဆက်ဆံတဲ့နေရာမှာလည်းပဲစကားကိုပင်မလို့စကားကိုမချေမငံပြောတာတော့မလေးမစားပုံစံမျိုးပြောတာတော့စိတ်ဝင်စားပုံစံမျိုးပြောတာတော့ caring မဖြစ်တဲ့ပုံစံပြောတာတော့အဲ့ဒါတွေနည်းသွားတယ်အဲ့လိုနည်းတဲ့အခါကျတော့ဟုတ်ဘက် department ဟုတ်ဘက်ဦးစီးဌာနဒီဘက်ဦးစီးဌာနဟုတ်ဘက်ဝန်ကြီးဌာနဒီဘက်ဝန်ကြီးဌာနဟုတ်ဘက် company ဒီဘက် company ထဲမှာလည်းပဲဒီဌာနနဲ့ဟိုဌာနပူပေါင်းဆောင်မှုတွေကောင်းတာပေါ့စိတ်ညစ်တဲ့ခါဆိုအဲ့ပူပေါင်းဆောင်မှုတွေသိမကောင်းဘူးကြောက်စိတ်ထဲမှာနေတာကို survival biases ထဲမှာနေတာအဲ့ဒါသူပြောတာကနောက်တစ်ခုကအလိုလိုနေနဲ့တိမ်ငယ်တဲ့စိတ်တွေသိမဖြစ်ဘူးအလိုလိုနေနဲ့တိမ်ငယ်တဲ့စိတ်တွေအဲ့စိတ်တွေကသူနေရာတိုင်းမှာဖြစ်တာအဲ့တော့ဒီ stress ကို manage လုပ်နိုင်တဲ့ပုံစံတွေက win lose ပုံစံမျိုးနဲ့မတွေးပဲနဲ့ win lose ဆိုတာငါနိုင်မယ်ဘယ်သူရှုံးချင်ရှုံးအဲ့ပုံစံမတွေးမနဲ့ win win ပုံစံမျိုးသူလည်းပဲအဆင်ပြေကိုလည်းအဆင်ပြေသူလည်းနိုင်ကိုလည်းသူလည်းအကျိုးမြတ်ရကိုလည်းအကျိုးမြတ်အဲ့လို win win ပုံစံမျိုးစဉ်းစားရတယ်တဲ့ win win ပုံစံမျိုးစဉ်းစားဖို့ဆိုတာကကိုထုကိုကျွန်းဆိုတဲ့မာယာမရှိမှာသူများမပါပါတဲ့ငါဒီထိတက်လာတယ်ဆိုတဲ့မာယာမရှိဘူးမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကဇတ်တော်50ကိုဟောထားတာဘာပြောဆိုတော့ဗုဒ္ဓဖြစ်လာအောင်ဘုရားဖြစ်လာအောင်သူရခဲ့တဲ့အထောက်ပံ့နေညာတရအဲ့ဒီကိုသူကပြချင်တယ်ကြိုးစားတာတပါးလေကြိုးစားတာဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ပါရမီဖြည့်တဲ့နေရာမှာပါရမီဖြည့်တဲ့အများကြီးရှိတယ်ဒါပြောတာအဲ့တော့ဒီနေ့အဓိကပြောချင်တဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးတော့ဒီကုန်းချုပ်မယ်ဆိုရင်လောကနဲ့မိမိရဲ့ relationship အခုလက်ရှိဖြစ်နေတဲ့မိမိနိုင်ငံမှာဖြစ်နေတဲ့အနေထားအဲ့ဒီဟာနဲ့ကိုယ်နဲ့ relationship how to make sense of it အဲ့ဒါကိုအတိတ်ပဲရှိအောင်ဘယ်လိုတွေးခေါ်အောင်ပြဿနာရှိစေအဲ့ပြဿနာ how to make sense of that problem အဲ့ပြဿနာဘယ်လိုနားလည်ပြရမှာနားမလည်ဘူးဆိုရင်ဒီတိုင်းမှာ emotion ရအစာမကြည့်တော့စိတ်ညစ်ပြီစိတ်ညစ်ပြီဆိုရင်အတွေးက block ဖြစ်ပြီအတွေ့အသိပြီးတော့မဖြစ်တော့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒီနေ့ပြခဲ့တဲ့ဗီဒီယို3ခုစလုံးသူတို့ကရှိတဲ့ပြဿနာကိုထပ်မပြေးပဲနဲ့ရှိတဲ့ပြဿနာကိုနားလည်အောင်လုပ်ဖို့နားလည်အောင်လုပ်တဲ့နေရာမှာအနောက်တိုင်းနိုင်ငံတော့ဒီအပြင်မှာရှိတဲ့ပြဿနာတို့နားလည်အောင်လုပ်တာတော့သူတို့ကအများကြီးစူးစမ်းခဲ့ဘူးစိတ်တွင်းမှာရှိတဲ့ပြဿနာကိုနားလည်အောင်လုပ်တာတော့အခုတော့ဗုဒ္ဓတရားတော်ယူပြီးတော့သူတို့လုပ်နေတယ်ဒီဟာဓမ္မစကြာဘုန်းတို့ဟိုဆရာမကြီးတယောက်ကလည်းပဲတိုက်တွန်းထားလို့ဓမ္မစကြာနဲ့နိုင်ရှင်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဆက်ဆက်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဓမ္မစကြာကဒါစကြာခေါ်တာလဲပိန်းပုံစံမျိုးပဲပြီးခဲ့တဲ့နှစ်2006တော့အမှန်တန်ကိုမှခက်မိတဲ့ technology တစ်မျိုးပေါ့ဒါကတော့ဘာဆို transport ဒါ transport ပဲအခုခက်လည်းပဲလေမှာလည်းဒီဘိန်းရှိတယ်ကားမှာလည်းရှိတယ်ယထာမှာလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ဒီဘိန်းကဘာလုပ်တာဆိုတော့ပြဿနာရှိတဲ့နေရာနေပြီးတော့ပြဿနာပြည်လဲတဲ့နေရာရောက်အောင်
စိတ်ညစ်တဲ့အနေထားနေပြီးတော့စိတ်မညစ်တော့အနေထားကိုရောက်သွားအောင်အသုံးပြုတဲ့ transport တည်ပို့ဆောင်ရေးပါဒီတည်ပို့ဆောင်ရေးအပြစ်မရှိတဲ့တည်ပို့ဆောင်ပြောတာမဟုတ်ဒီစိတ်ထဲမှာဒီဆောက်ရမယ် quality တွေနဲ့ဒီစိတ်ထဲမှာထားရမယ်တည်ပို့ဆောင်ရေးနံပါတ်1ကအဲ့တည်ပို့ဆောင်ရေးဘာလို့ဆိုနံပါတ်1ကဒါပြဿနာကိုပြောတာပြဿနာဒီပြဿနာကိုပါဠိလိုဒုက္ခလို့ခေါ်တယ်ဒါဒုက္ခသစ္စာပြဿနာဆိုတာရှိတယ်မနေ့ကမေခွန်းတစ်ခုကိုဖြေကြားနေရမှာဘုံပြောသွားတဲ့အတိုင်းနေရာတိုင်းမှာပြဿနာရှိတယ်အခက်အခဲရှိတယ် Professor Alan Lang ကပြောရတာဆိုရင်တော့ uncertainty ရှိတယ်ဒါကိုပြဿနာကိုလက်ခံတယ်စာကြရကိုကဘဝကိုပေါ်ပေါ်ဆန်းဆန်းနဲ့မကြည့်ဘူးဘဝရဲ့ထဲမှာပြဿနာဆိုတာရှိတယ်ဒါနဲ့စဒီလက်ခံမှုကနေစဒီဟာကို train လုပ်မထားပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်ပြဿနာတွေးတာနဲ့ဆိုတာချက်ချင်းအလဲထိုးခံရတဲ့ပုံစံမျိုးပဲချက်ချင်း panic ဖြစ်ပြီးတော့ဘာမှခြေမကိုင်းမိလက်မကိုင်းမိတွေဖြစ်တယ် panic ဖြစ်တာဘာလို့လဲဆိုတော့ prepare လုပ်မထားဘူးကြိုတင်ပြင်ဆင်မထားဘူးဒါကြောင့်သစ္စာ၄ပါးကတရားကိုပြင်ဆင်ထားတာဒီ Professor Daniel Seeger Toronto Tech သူကနေပြောတဲ့ဟာလည်းပဲဟိုနောက်ဖွဲ့စည်းပုံနဲ့စပြီးတော့ပြောတာပြဿနာဖြစ်တယ်ဆိုရင်အနောက်ကို trace လုပ်နိုင်တယ်အဲ့အနောက်ကဘာ reflect လုပ်တာတော့ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ social experiences ကို reflect လုပ်တယ်လူမှုဆက်ဆံရေးကအနောက်ကိုပြောင်းဒီအနောက်ကိုပြောင်းအောင်ဘယ်လိုပြန်လုပ်မှဆိုတော့စိတ်ကိုပြောင်းအောင်မယ်စိတ်ကိုပြောင်းအောင်မယ်ဆိုရင်ဘာကိုဘယ်နေရာသွားကိုင်းမှာဆိုတော့ emotion ကိုသွားပြီးတော့ကိုင်းရမယ် emotion management သွားလို့အဲ့တော့ तू ကလည်းပဲဘုန်းတို့ရှိနေတဲ့လူမှုရေးနိုင်ငံရေးစီးပွားရေးအဲ့ပြဿနာတွေအားလုံးဟို neurologist နေနဲ့ဆိုရင်တော့အနောက်ဘယ်နေရာမှာလှုပ်လို့ဒီပြဿနာပေါ်လာဆိုအတိအကျပြောပြတယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လှုပ်တဲ့နေရာဘုန်းတို့ဟိုခေါင်းထဲမှာရှိတဲ့ neuron ကအနောက်ထဲမှာရှိတဲ့ class စီပေါင်းကတန်းပေါင်း200လို့သူတို့ပြောတာအဲ့ဒီနေရာ neuron တန်းပေါင်း200ဆရာကြီးရှိလားဘာချုပ်ဆရာကြီးရှိလားအဲ့တော့အဲ့ဒီဟာဘယ်လိုလုပ်မှာတော့ဆိုတော့အဲ့ neuron တွေအလုပ်တာအဲ့ neuron တွေကသူ့ function နဲ့သူပဲသူ function နဲ့သူအဲ့ neuron တွေကဘုံတော်ထက်မှရှိတဲ့ neuron တွေကကြောက်တယ်ဆိုရင်ဘယ် neuron ရဲ့ဘယ် unit ကလုပ်တယ်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းဥပမာခေါင်းကသူလှုပ်သွားတဲ့အနောက်ပုံစံပေါ့နော်အနောက်ပုံစံဒါကအမိဂဒလာလို့ပြောရင်အမိဂဒလာဒီဘက်က hippocampus လို့ပြောရင် hippocampus ဒီ area နှစ်ခုဒီက prefrontal cortex လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာအလုတ်လုပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနောက်ရဲ့အဲ့ဒီ amygdala နေရာအလုတ်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်လိုပဲလို့သူကကြောက်စိတ်နဲ့တွေးတဲ့လူတိုင်းကိုလည်းပဲအန်ဒရယ်လို့ပဲမြင်တယ်တွေးတဲ့လူတိုင်းကိုကြောက်စရာဖြစ်သူကတွေးလူတိုင်းကိုကြောက်တယ်ကြောက်တဲ့ခါကျတော့သူ့ကိုယ်သူကာကွယ်တဲ့အနေနဲ့ဘသူသေးသေးငတေးမှပြီးရော approach နဲ့သူသွားမှာပဲအဲ့တော့ဒီမှာရှိနေတဲ့လူတွေသူ့ကို reassurance လုပ်ပြီးတော့ဒီမှာအလုပ်မဲ့စားသူ့ရဲ့အုံနောက်ဒီအစိတ်ပိုင်းတွေအလုပ်လုပ်အောင်သူ့ကိုကူညီပေးလိုက်ရင်သူ့အုံနောက်ကိုပြောင်းလိုက်တာပဲဒါပေမဲ့အဲ့အုံနောက်ပြောင်းအောင်ဆိုဘာလုပ်အောင်ဆိုသူ့ရဲ့ emotion ကိုပြောင်းအောင်ပါအပြီးဒီမှာစကားပြောရင်တော့အကုသိုလ်စေတသိက်နေပြီးတော့ကုသိုလ်စေတသိက်အလုပ်အောင်မြတ်များအားပေးရမှာပေါ့ဒါစကား emotion နဲ့ပြောရင်တော့ negative emotion ကို negative emotion နဲ့ function လုပ်နာနေပြီးတော့ positive emotion နဲ့ function လုပ်အောင်သူလုပ်အောင်ဒါတွေအားလုံးကပြဿနာကိုလေ့လာပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းဖို့လုပ်နေတဲ့နေရာသစ္စာ၄ပါးအနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒုက္ခသစ္စာကိုသိအောင်နားလည်အောင်လုပ်တာပဲသိပယ်ဆိုင်ပွားဆိုတာသိတယ်ဆိုတာကပြဿနာကိုသိအောင်လုပ်တယ်နံပါတ်1ကပြဿနာရဲ့အကြောင်းရင်းတွေပေါ့
Jatana Johnny causes the Messager Sura to Legus no pure. The Messager Jatana Jam, Jatana Naleo encourage look. Abid Jatana Ajam, Jatana Leila to a symptom or Leila is so in deep Jatana Ajam discover look. Dear how discover low on so in a don't you a maronso. To ye mechanism is she, to a solution is she. Tazaro Mecca Korabo. Doka the Mudia Nura Mecca was to a solution. Solution. To a solution. Sounds kind of join or taka treatment. Taka symptom, that causes it a solution. At a tiniama, didn't Piodare attitude, Tinia attitude, a digger type of Piorabo, separateness of a Meshigu, or Loma separation as a Meshu, Ludain, the name of Tini, the Chandurine, Sasanide, Om Piodare. Ero Arachamolo, Dumia Apoma, Goa, consideration tabo. Now, go loaded long and but the road a Joshi that's over go gong you temple. Oh, at you go, Tiniama. Number taker, at you go down, Tapjinia, development of intellectual development. Number Nejaro, say good Tini on loader. Say Medina in a book, Luego panics in it. Say DJ Nepo Jaro, Jatanam Yala to a panic told him with people, landed jam with people. Ajaro, the Madi Koro, Ginas Huraro, that discipline with Jora. To Jora so that look and Yama. To Josie Wallapian to Josie Wallapian, to Glammatica, to Varlamatica. Added interconnectedness philosophy, Dwede Poku, Nere Poku, Ubama, Navadi Lansubaro. Kua a jam of pebbles and go a Nina, Ludi Lebe, Druma, Kaumomo, each and Secha, Swat, midnight. I don't have the Lagua, Pabjora Ronsoro, Domia, ye, a dweedy, a josuri, low yatia, the Uboma do a Jota Mushide, count the pieces, so the pieces, Tatamolo, Coaco. Them as Rodila. Diniaga have live. Tilangaro, rules and regulation, and you will be Jones when a town, Nangan Sulenanga, Yaquasune, Yaqua, Adam Yaive, Dilara Chiarabe. The Junior ethics code, the Junior as a moral conduct law code, Pulubeco, that ethics de Shirabe, business must and business ethics de Shirabe, Tariano Dilaribo. Professor Alan Langer. The Harvard psychology, the mindfulness process to build that psychology of possibility. Sit nine move, sit nine chigu, yongji psychology. Karen Pomo, a commune so Joria. Diam of Chennai Musu to Jura to Suyaro, Diam of Chennai Musu, Puma Jolomia. Yaku Chema, Dinina Lodam, Chennai, they would over your name. That's another coup chasing in Yam. Low on the Chennai was rather, the doom of Solomon has a possibility near machine. For one of the scientifics and discipline the humanities website, pure science website, and the art of possibilities go, Job Yana. And I don't possibility have a deep Yatana. They lay on low 90. So that possibility achievement, I have a young Gia. That need road dance. That's an obsession being. I don't. Dwede Niama, the Lakus alone Pama. Lakus alone of Pavuso yen. Just an cool by Quebiro Dwayne, interconnected material separate Chitwari. A Dway quarter. I don't. Just an abbot biro. Solution, material, solution sheet as well. Mayo noble psychology of the possibility. Anyhow,
အဲ့ဒါကြောင့်လူတွေဘာဖြစ်လဲစိတ်ဓာတ်ကြတယ်ဘာမှမလုပ်ချင်ဘူးတခါတခါကျတော့ဘုန်းဘုန်းတို့ရဲ့အမှားကပြဿနာနဲ့ပြဿနာအကြောင်းရင်းကိုမခွဲနိုင်ဘူးပြဿနာဖြေရှင်းမယ်ဆိုမြတ်စွာဘုရားပြဿနာမဖြေရှင်းနဲ့လို့ဘုရားမြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုဘာဖြေရှင်းမှဆိုတော့ပြဿနာအကြောင်းရင်းပဲဖြေရှင်းပြဿနာကိုဖြေရှင်းမှုမလို့ပြဿနာကိုချတော့ဘာလို့မှဆိုတော့သူ့တော့နားလည်ဖို့ပဲလုပ်တယ်ဖြေရှင်းမှာကဖြေရှင်းပြရမှာအန်တုလုပ်လိုက်ရမှာသူ့ကြတော့သမုဒယကိုဖယ်ရမှာဘုန်းတော်ကအကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့အဲ့ဒီလိုကိုယ်ကစိတ်တွေလောပြီးတော့ဖန်နေဖြစ်ပြီးတော့အကြောင်းကိုချုပ်ခွဲခြားနေရမှာအကြောင်းကိုအကျိုးလို့ထင်အကျိုးကိုအကြောင်းလို့ထင်အဲ့လိုဟာမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ဒါကစိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်အတိုင်းအတာတစ်ခုအထိတည်ငြိမ်အောင်လှုပ်ထားရင်အမြဲတမ်းဒီရှိတဲ့ပြဿနာတွေအဖြေရှာနိုင်တယ်ဆိုတော့ psychological possibility အဲ့ဒီဟာယုံကြည်ထားတယ်ဘသူတွေဘာပဲပြောဘုရားအလောင်းတွေပါရမီကျင့်တာလေအဲ့ဒါကျင့်သူတို့ကစိတ်ဓာတ်အယံခိုင်ပါတယ်ဝေဒန်ရမင်းဆိုတော့အင်ရှိမင်းသားပေါ့ပြည်သူတွေအိန္ဒိယချင်းနိုင်ငံစီးပွားရေးပြဿနာဖြစ်တာသူတို့ရဲ့ဈေးအကြီးဆုံးဘွန်တို့ပြောမှာပေါ့အာမခံပစ္စည်းဖြစ်တဲ့ဆင်ဖြူကိုပေးလိုက်တာပြည်သူတွေကမကြိုက်ဘူးပြည်သူတွေဆန္ဒပြတယ်သူပြည်တော်ကနေပြီးတော့နှင်ထုတ်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒီဟာကိုသူလက်ခံတယ်ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့ဟိုဘက်ကငတ်မွတ်နေတဲ့လူတွေအတွက်သူကလှုပ်ပေးတာဆင်ဖြူပေးလိုက်တော့ဟိုဘက်နိုင်ငံလည်းပဲစီးပွားရေးပြန်ပြီးတော့ကောင်းလာတယ်နောက်ပိုင်းတော့ဆင်ဖြူတော့လည်းပြန်ပြီးတော့ရောက်လာတာပါပဲရောက်လာတာမရောက်လာတာသူ့အနေနဲ့က he didn't care သူရွေချက်ကအဲ့ဒါကမဟုတ်ရွေချက်ကတော့ဟိုဘက်မှာဒုက္ခရောက်တဲ့လူတွေအတွက်သူကဝိုင်းတွေးပေးတာဖြည့်ရှင်းနိုင်တယ်ဖြည့်ရှင်းတဲ့နည်းလမ်းရှိတယ်အဲ့ဒီလိုယုံကြည်ချက်အဲ့တော့သစ္စာ၄ပါးဆိုတာကပြဿနာရောပြဿနာပြေလည်မှုရောတွေးတာနော်အဲ့ဒီအဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့တွေးတာပေါ့ဒီနေ့ပြောခဲ့တဲ့အထဲမှာဒီနောက်ဆုံးပြောသွား Allen University ကအကြောင်းသားလေးဆိုရင်အရင် confident ဖြစ်တယ်စီးပွားရေးပညာတွေဒီတက်ပန်ဆန်ပညာတွေသူတို့မှအပြည့်စုံရှိတယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့စီးပွားရေးကြားနေသေးလို့အမေရိကန်နိုင်ငံဒီအပိုင်းလေးလုံနေသေးတယ်ပြဿနာရှာပြီးတော့အဲ့ပြဿနာကို fix လုပ်ဖို့ကြိုးစားတဲ့ထဲမှာသူပါတယ်ထက်ထုတ်ထဲမှာသူပြောနောက်ဆုံးဟာပေါ့နော်အဲ့တော့အချင်းချင်းပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဘသူရဲ့အကူကြီးမှမပါဘူးငါတယောက်တည်းကိုယ့်ကိုကြိုးစားပြီးတော့အောင်မြင်လာတယ်ဆိုတော့ကိုထုကိုချွန်းမာယာရှိတဲ့ပုံကိုနေနေဆိုရင်အများနဲ့ relationship အများနဲ့ relationship မကောင်းဘူးတဲ့အများနဲ့ relationship မကောင်းလေသူကကြောက်စိတ်တွေဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အုံနောက်ကလည်းပဲကြောက်စိတ်တွေဝင်ပြီးတော့သူ့အနောက်ကိုအဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ shape လုပ်တဲ့ခါကျတော့တလောကလုံးနဲ့ပို့ပြီးတော့ဆက်ဆံရေးပို့ပြီးတော့ညံ့လာဆက်ဆံညံ့လာတဲ့ခါကျသူ့ဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့တွေးလာတော့ deception ဘယ်လိုပြန်လုပ်လာလို့ဆိုတော့သူတို့မပါပဲတဲ့ငါအဖာသာငါကြိုးစားပြီးတော့အောင်မြင်လာတယ်ဆိုတဲ့အသိဉာဏ်မျိုးဒါမှမဟုတ်သူတို့ကငါဘာမှမကူညီလို့ငါဒီပြဿနာကြုံရတယ်ဆိုတဲ့အမြင်မျိုးဖြစ်တတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ရင်သူရဲ့စိတ်နာကျင်မှုကနာကျင်မှုကိုဖြစ်သွားစေတယ်နာကျင်မှုဖြစ်သွားရင်သူ reflection လုပ်တာခက်သွားပြီစိတ်ထဲမှာရှိ emotion သူ process မလုပ်နိုင်တော့
အဲ့လိုမလုံနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်အခက်ခဲနဲ့တွေ့တဲ့ခါမှာတူချင်း individual level နဲ့တွေ့မိသားစုအဆင့် family level နဲ့ပဲတွေ့ organizational level နဲ့ပဲတွေ့နိုင်ငံအဆင့် national level နဲ့အနေနဲ့ပဲတွေ့ဒါမှမဟုတ်တစ်ခါလုံးတွေ့နေရတဲ့ plastic ပြဿနာလား global warming ပြဿနာလား human trafficking ပြဿနာအဲ့ဒီပြဿနာတွေပဲဖြစ်အဲ့ပြဿနာတွေ့တဲ့ခါမှာ resilience ရှိချင်မှရှိမယ်အဲ့တော့ဘယ်ကနေစအောင်ဆိုတော့ဒီနေ့တော့ဒီ program လေးမပြဘူးဒါပေမဲ့ Ellen University အကြောင်းသားတော့ပြောသွားတယ် dot stop b ဆိုတာလေ dot ဆိုတာက stop ကိုပြောတော့ full stop မကြကိုယ့်ရဲ့အလုပ်ဘလောက်ပဲမြန်အလိုလိုခဏလေးရပ်ပြီးတော့ b ဆိုတာက breathing b ဆိုတာက be present စိတ်ထဲမှာဘာဖြစ်နေလဲဆိုတဲ့ဟာကိုပြည့်စုံပန်ကြာရှုမှတ်ပါ Professor Alan Langer ပြောတဲ့စကားအားလုံးဆိုတော့ notice မြန်မာလိုဘာသာပြန်မယ်ဆိုရင်တော့မှတ်လိုက်ပါတရားမှတ်လို့မှတ်လိုက်တာအဲ့ဒီနေစားဒါကြောင့် breathing ကိုယ့်အကို breathing နဲ့ connect လုပ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင် stress နည်းသွားပြီးတော့တွေးတဲ့နေရာမှာလည်းပဲ win ပဲတွေးတာများတယ် win lose မတွေးဘူးတဲ့ဟိုဘက်ကလည်းကောင်းကိုယ့်ဘက်လည်းကောင်းဘာလို့ဆိုတော့ဟိုဘက်ကကြာသွားရင်သူ့လည်းထိခိုက်မယ်သူကြာရင်ဟိုဘက်လည်းထိခိုက် win lose သူမလုပ်အဲ့ဒီလိုလောက်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့mindfulness of breathing ဝင်နေထွက်လေကိုconnect လုပ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆက်ယူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် stress manage လုပ်တဲ့နေရာမှာသူများတဲ့ပိုကောင်းပြီးတော့အလုပ်မှာ absenteeism တွေနည်းတယ်အလုပ်လုပ်တဲ့နေရာမှာသူများတဲ့25ခန့်တော့ပို့ပြီးတော့ performance ကောင်းတယ်လောလောတဲ့နေရာမှာတခြားလူတွေလောက်တာကောင်းရင်သူ့အတူကြည့်ပြီးတော့အလိုလို inferiority complex ဝင်တာမျိုးတွေမရှိတော့ဘူးတဲ့ဒီဟာတွေအားလုံးဓမ္မစကြာဖြစ်တဲ့ဒီသစ္စာ၄ပါးရှုထောင့်ကနေသူတို့စတွေးပြီးတော့အနောက်တိုင်းဆန်သူတို့တင်ပြထားတဲ့ဟာတွေဖြစ်တဲ့အကြောင်းဘုံဘုံဒီနေ့ပြောပြခြင်းဘုံတို့မေးဖို့အတွက်15မိနစ်လောက်ရမလား15မိနစ်လောက်ရမယ်နော်မေးခွန်းနေရှင်းပေးပါခမန့်လည်းပေးနိုင်တယ်နောက်မှာနောက်မှာမိုက်ခရိုဖုန်းနောက်မှာဘုံဗျာတီးခံတဲ့စိတ်နဲ့အားနာတဲ့စိတ်နဲ့အဲ့ဒီနှစ်ခုကြာကွာခြားချက်သိချင်ပါတယ်အားနာတဲ့စိတ်နဲ့တီးခံတဲ့စိတ်တီးခံတဲ့စိတ်နဲ့အားနာတဲ့စိတ်တီးခံတဲ့စိတ်ကအမျိုးရှိတယ်ပို့ပြီးတော့ mature ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့ဆိုတော့တီးခံတယ်ဆိုတော့သူကလက်ခံမှုတစ်မျိုးပဲမတူတာကိုလက်ခံဒီပုဂ္ဂိုလ်ဒီလိုအမြင်ရှိတယ်ငါအမြင်နဲ့မတူဘူးဒီပုဂ္ဂိုလ်သူကဒီလိုပြောတတ်တယ်သူအဲ့လိုဖြစ်တာကိုသူyou accept him as he is သူရှိကိုရှိတယ်သူကိုလက်ခံတာဒါကိုအတိခံတယ်လို့ခေါ်နိုင်တယ်အမြင့်ဆုံးအဆင့်မြင့်ဆုံးနဲ့တချို့တီးခံတာကြတော့ကိုကဘာမှမလုပ်နိုင်လို့တီးခံလိုက်တာမနိုင်လို့တီးခံတယ်မနိုင်လို့တီးခံတာကြတော့သူကဘယ်လိုပြောမှာတော့ negative နည်းနည်းဆန်တာပေါ့ positive quality ပါပဲဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ motivation ကနည်းနည်း negative ဆန်တာပေါ့တကယ်လို့သူနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့သူတီးခံချင်မှတီးခံမယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးဖြစ်တယ်
တီးခန့်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကဘုံမင်္ဂလာတော့အကြောင်းဟောထားတာရှိတယ်မာဘောဓိကလည်းလွှင့်ထားတာရှိတယ်စာအုပ်လည်းရှိတယ်ခန္ဒီစတီးခန့်တယ်ဆိုတဲ့မင်္ဂလာမရောက်ခင်မှာဘာရှိတော့ဆိုတော့ဂါရဝနိဝါဒနောက်ပြီးတော့ဒီတဝနဓမ္မတဝနအဲ့သုံးခုရှိဂါရဝဆိုတာကတခြားလူတွေရဲ့အည်သွေးကိုအလေးထားတာနိဝါဒဆိုတာမိမိရဲ့ဂုဏ်ကိုညှောက်ပြင့်ပြီးတော့မပြောတာဂါရဝနိဝါဒအဲ့ဒီလိုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကျမှဓမ္မတဝနဆိုတာကိုယ်နဲ့အယူအဆချင်းမတူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် level ချင်းမတူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူတို့ပြောတာကိုနားထောင်ခြင်းနဲ့စိတ်ရှိတယ်ဒါတွေအားလုံးကမင်္ဂလာတရားတွေပဲအဲ့ဒီသုံးခုရှိမှတော့ခန္တီစတီးခံမှုဆိုတော့ရောက်လာတာအဲ့တော့အာနာရဆိုတာကတော့လေဒါလည်းanalyze လုပ်ရတာခက်ပဲအာနာရဆိုတော့တစ်ခါသူကကြောက်တာကိုပြောတယ်တစ်ခါကျတော့အာနာဆိုတာexpressive မလုပ်ရ courage မရှိဘူးပေါ့နော်တခုခုပြောရဲဆိုရင် reluctant ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးကိုအာနာတယ်ပြောတာတချို့လူတွေကြတော့ရှေးကပါတဲ့ trauma သူများအထင်သေးမှကြောက်လို့ဒါမျိုးဆိုရင်မပြောတော့ဘူးအဲ့ဒါမျိုးတွေအဲ့ဒါအာနာတယ်ခေါ်တာပေါ့ဒါကြောင့်အာနာတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကြည့်ရတဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့စေတနာကသူတို့ဘာရဲ့ဒုက္ခမများအောင်တွေးတယ်ဆိုရင်ကရုဏာပေါ်ခြေခံမေတ္တာပေါ်ခြေခံအဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကြောက်စိတ်အခြေခံနေဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအာနာတာကသူက negative ပဲသွားတယ်ဒါအာနာတာကိုပဲသူက positive လည်းဖြစ်နေတယ် negative လည်းဖြစ်နေတယ်ဒါတော့အပြီးဒီမှာရှုထောင်နေပြီးတော့ analyze လုပ်ပြတာပေါ့အဲကြောင့်အာနာတာနဲ့တီးခန္ဓာနဲ့ချွတ်စွမတူတီးခန္ဓာနေရာမှာလည်းပဲကိုကဘာမှမတတ်နိုင်လို့တီးခန္ဓာဟာမျိုးဆိုတာ negative ဆန်တယ်ကြောက်စိတ်အခြေခံတာပေါ့ဒေါသအခြေခံမစိတ်ထဲမှာကြတော့ဒီအတွေ့အကြုံကို process မလုပ်နိုင်တချို့တီးခန္ဓာကြတော့သူလက်ခံလိုက်တာဒီမှာဒါသူဒီလိုပြောပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ဒါသူ့ရဲ့အမြင်အဲ့ဒါကိုလက်ခံတယ်ခဏပြောခဲ့တဲ့ဂါရဝတို့သူ့ရဲ့အမြင်ကိုလေးစားတာသူ့အမြင်ကိုလေးစားဘုံရဲ့ဘုံမသိတဲ့မိသားစုတစုဆိုရင်သားနဲ့အမေနဲ့အမြဲတမ်းစကားများတယ်။ဘာကြောင့်ဆိုတော့သားကိုကြိုရင်ပြီးတော့မတိုင်ပင်ပဲနဲ့အမေကသားတခါတည်းဟိုတီရှောက်ပြီးတော့စီစဉ်ထားတယ်။စီစဉ်ထားတဲ့ခါကျတော့သားကလည်းပဲသူကအသက်ကြီးနေပြီမိဘနဲ့တူနေမယ်အသက်ကြီးလာပြီရှိနေတော့ဖြစ်နေပြီအဲ့တော့သူ့ကိုမတိုင်ပင်ပဲနဲ့လှုပ်တာတွေတော့အမေကကောင်းတယ်ပဲလှုပ်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ကိုမတိုင်ပင်တဲ့ခါကျတော့ he doesn't feel being respected သူ့ကိုလေးစားတယ်လို့သူမခံစားရအောင်အမေကသူ့ကိုသူ့ရဲ့ဆန္ဒကိုခဲလုပ်တယ်လို့သူမယူဆဘူးမယူဆတဲ့ခါကျတော့အမေပြောသမျှကောင်းဆိုသူ auto reject လုပ်တယ်အဲကြောင့် relationship တဲ့မကောင်းဟုတ်ဒါတော့ဘုံဘုံကဒီအဖြေမှန်ပေးထားတဲ့မေခွန်းမေးတဲ့ဒီအတွေးတွေဆက်လက်ပြီးတော့တွေးလို့ရအောင် thought provoking comment ပေးတာပါမိခွန်းရှိသေးမိလို့ရပါလို့ရှင်လဲမှာလဲနောက်မှတရားနော်နောက်မှနောက်အရင်မေးလိုက်မှန်လားပါဗျာတချို့လူတွေကြတော့stress ပြောင်းအောင်အနားယူကြတယ် relax ပြောင်းအောင်လုပ်ကြတယ်ဒါပေမဲ့ stress ရအောင်ဟုတ် stress ပြောင်းအောင်ဒါပေမဲ့အဲ့လို stress ဘာလုပ်တော့ stress ပြောင်း
သူတို့အလုပ်ငန်းခွင်တွေမှာ stress ရတဲ့အခါမှာအနားယူကြတယ်ဟုတ်ကဲ့ရှင်အနားယူကြတယ် relax လုပ်ကြတယ်ပေါ့ relax လုပ်ကြတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီအခါမှာ stress ပျောက်သွားပေမဲ့သူတို့အဲ့လိုcomfort zone ထဲမှာပဲဆက်ပြီးတော့နေချင်ကြရတယ်အလုပ်ပြန်စားလုပ်တဲ့အခါမှာလည်းစိတ်ဝင်စားမှုတိတ်မရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြတော့ဘာနဲ့ဆိုင်သွားလဲမသိဘူးရှင် resilient လို့ပြောတဲ့နေရာမှာကို stress ဖြစ်ပြီးဆိုရင် stress ကနေပြန်ပြီးတော့ recover လုပ်တာတချို့ကမြန်တယ်တချို့ကနှေးတယ်အဲ့ဒါမြန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့သူ emotion ကိုသူကင်တွယ်နိုင်တယ်ခန္ဓာကိုဒီရုပ်ခန္ဓာကိုလည်းအနားယူတာမဟုတ်စိတ်ကိုလည်းပဲစိတ်ထဲမှာရှိတဲ့အလုံးခဲတွေအဲ့ဒါကိုသူ process လုပ်နိုင်တယ်အဲ့လို process လုပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က quick recovery တဲ့မြန် recover ဖြစ်တယ်emotion မြန် recovery ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အုတ်နောက်ရောဒီကိုလုံးမှာရှိတဲ့ nervous system တွေမြန် recover ဖြစ်တယ်တချို့ကြတော့အနားယူတယ်ဆိုရင်အလုတ်ကနေဝေးတဲ့နေရာကိုရောက်သွားတဲ့ခါကျတော့ခန္ဓာကိုတချို့တွေအနားယူတာပေါ့ဒါပေမဲ့စိတ်ထဲမှာသူတို့ရဲ့ recovery ကဘယ်လောက်ထိရှိတယ်ဆိုတာအဲ့ဒါတော့is a different matter ဒီခန္ဓာကိုအနားယူတာ ਨੇ မတူဘူးစိတ်ကအနားယူတယ်အဲ့ဒါဘုန်းဘုန်းတို့တရားထိုင်တဲ့အခါမှာစိတ်ဒုက္ခကိုကြည့်တဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဒုက္ခကိုကြည့်တယ်အဲ့ဒီကြည့်နေတဲ့ကြားထဲကနေပြီးတော့အနားယူမှုဖြစ်သွားတယ်ဆိုတာကိုကဝေဒနာပေါ်မှာရှိတဲ့ reaction pattern ကိုယ့်ရဲ့အတွေးပေါ်မှာ emotion မှာရှိတဲ့ reaction pattern အဲ့ဒီ reaction pattern တွေကိုကိုကကြည့်ပြီးနားလည်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ regulate လုပ်တာ sub regulate လုပ်တာတနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်ဆက်လက်ပြီးတော့သူ့ကိုယ်သူ့ရဲ့ emotion reaction ဆက်ပြီးတော့ top up မလုပ်အောင်လုပ်နိုင်တာလုပ်နိုင်တဲ့ခါကျတော့ recovery သူဖြစ်တာပေါ့ပြီးရင်အမြင်အတွေးအမြင် attitude ကလည်းပဲပြောင်းသွားတယ်ဆိုရင်နောက်ထပ်ဖြစ်လာမယ်ဒီ stress ကိုလည်းပဲသူကျူရင်ပြီးတော့panic မပြောင်းကောက်ွယ်နေတာပေါ့အဲ့ဒါလေးနောက်မှတစ်ခုရှေ့မှာတစ်ခုရှိတယ်ဒီရှေ့မှာပြောကြောင်း Hello 1 2စိတ်တက်ခဏကြနေတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တရားဒါမှမဟုတ်စိတ်အပြောင်းလဲအများမြန်နေတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်စိတ်တက်ခဏကြာရင်တင်ပါဗျာစိတ်တက်ခဏကြနေတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တရားဒါမှမဟုတ်စိတ်အပြောင်းလဲစိတ်မတည်မငြိမ်ဖြစ်နေတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တရားအတွက်စိတ်ကိုခံအားကောင်းမွန်လာအောင်ဘယ်လိုဝင်ပြလို့ရနိုင်ပါလဲဗျာပထမဆုံးကတော့သူ့ရဲ့စိတ်ဒုက္ခကိုလေသူ့ရဲ့စိတ်ဒုက္ခကိုဝိုင်းပြီးတော့ acknowledge လုပ်ရမယ်လက်ခံပေးရမယ်သူဘာပဲပြောအတိတ်ပဲရှိတာမရှိအဲ့ဒါသွားပြီးတော့မဝေဖန်နဲ့ non judgmental mindfulness ဆိုတာသွားပြီးတော့မဝေဖန်နဲ့သူကတလောကလုံးကိုအပြစ်တင်နေစဉ်သူအပြစ်တင်တာကိုကဘေးနားမှာကရုဏာနဲ့နားထောင်ပေးလိုက်။သူစိတ်ထဲမှာကျဉ်းကျပ်နေတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်ဒီလိုစကလုံးတွေဒီလို negative အတွေးတွေတွေးတာဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့စိတ်တန်ရာကိုမျှဝေခံစားတဲ့အနေနဲ့သူပြောတာကိုနားထောင်နားလည်အောင်လုပ်ပေးရ။ဒါကြောင့်ဒီလိုပြောတာကိုအဲ့လိုသိရင်သူ့ကိုနားလဲပြီ။
ဒီလိုမပြောနဲ့ဒီလိုမပြောရအောင်ဆိုပြီးတော့သူ့ကိုအဲ့ဒီအချိန်မှာဘာမှသွားပြီးတော့ regulate မလုပ်နဲ့စီကံနေပိုင်းသွားပြီးတော့မချနဲ့သွားပြီးတော့မပိတ်ပင်နဲ့သူစိတ်ထဲမှာပြောချင်တာအကုန်ပြောခိုင်းတယ်ဒီလို sympathetic listening ခေါ်တာပေါ့ compassionate listening ကရုဏာအခြေခံတဲ့နားထောင်မှုဒီလိုနားထောင်ပေးနိုင်ရင်သူ့ရဲ့စိတ်ထက်ကငါ့ကိုနားလဲတယ်လို့ရှိတယ် I am not alone ငါတယောက်တည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့အတွေ့မျိုးပြန်ပေါ်လာတယ်အားရှိလာအဲ့လိုသူအားရှိလာပြီးတော့စိတ်နည်းနည်းလေးငြိမ်တဲ့ခါကျမှအကြောင်းအကျိုးနဲ့ဆက်တဲ့စကားတွေပြောရမယ်စောပိုင်းမှာမပြောအောင်စောပိုင်းမှာတော့ဒီ deep listening sympathetic listening ပဲလုပ်ရမယ်အပြီးရင်တော့နောက်တစ်ဆင့်တက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အတွေးတွေကိုတဲ့သွားအောင်ပြန်ပြီးတော့ orientate လုပ်ပြရတယ်သစ္စာလေးပါးစကားနဲ့ပြောရင်တော့ဘဝထဲမှာပြဿနာဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီလိုနည်းနည်းစီစပြီးတော့ပြောပြီတချို့ယောဂဖြစ်တဲ့လူတွေcancer ဖြစ်တဲ့လူတွေတယောက်တည်းနေတဲ့ခါကျအလွယ်တကူစိတ်တက်ကြတယ်အဲ့ဒါ cancer တခြား cancer လူနာတွေနဲ့တွေ့ပြီးတော့စကားပြောတဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့စိတ်ဒုက္ခကတဝက်လောက်လျော့သွားတယ်ငါပဲဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ personalization ကနေသွားတာဒီနေ့အပြင်ဒီဒုက္ခကတော်တော်လေးကို universal ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သူမြင်တာမြင်တာအဲ့တော့အဲ့ဒီလိုလုပ်တယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့စိတ်ဓာတ်ဟာပြန်ပြီးတော့တက်လာနေတယ်ဘုံဘုံဒီနေ့တော့ပြဖို့အနေမရှိဘူး YouTube ထဲမှာ how to change your brain ဆိုပြီးတော့လေ how to change your brain ဆိုပြီးတော့အမျိုးသမီးတယောက်သူ့ကိုယ်သူ suicide တော့မှလုပ်တယ်တဲ့suicide မှလုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့စာရီပါရီဖတ်တာသင်္ချာပါလေသူမတွက်နိုင်ဘူးဒီ philosophy ဆန်စာရီလည်းသူမဖတ်နိုင်ဘူးဖတ်ပြီးတော့နားမလဲဘူးအဲ့နဲ့စစ်တပ်ရဲ့ကြားပြီးသူ့ကိုယ်သူတော့မှ suicide လုပ်တာဒါမှမအောင်မြင်ဘူးနောက်ပိုင်းကျတော့သူ့ကိုယ်သူပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်တာလေ၄လပဲကြာတယ်။နောက်ကိုပြန်ပြီးတော့လေ့ကျင့်တာ exercise လုပ်တယ်။အဲ့ဒါမျိုးတွေလုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းผมပြောစ။ရှေ့ဒီနာတရားအေးမှန်ပါဗျာမနက်ကဖုံဖုံဟောတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအတွေ့အလေးတစ်ခုဝင်လို့ပါဗျာတပည့်တော်တို့လုပ်ငန်းခွင်တွေမှာတချို့သောဝန်ထမ်းလေးတွေအခုနောက်ပိုင်းဆို fraud case လေးတွေဖြစ်ပါတယ်ဗျာဘာတော့ fraud ဖြစ်တဲ့ဟာလေးတွေပါဗျာဖြစ်တယ်မှန်ပါအဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါမှာအဲ့လိုဖြစ်ရတဲ့အကြောင်းရင်းလေးတွေကိုတပည့်တော်တို့ကလူမှုရေးအနေနဲ့နားလဲပါတယ်ဘျူနာစိတ်နဲ့လည်းကြည်ပါတယ်ဗျာသူတို့တော့လည်းနောက်ဒီချက်ကိုကနားလဲပေးလိုက်ပြီးတော့ဒီချိန်တစ်ခါခွင့်လွှတ်ပေးလိုက်မယ်အပြစ်မပေးဘူးဆိုရင်နောက်ထပ်ဒါမျိုးအလားတန်တူတွေဖြစ်မဲ့ဟာမျိုးအကျိုးကိုမဖြစ်စေချင်တဲ့အတွက်တပည့်တော်တို့ကတော့ပြက်သားဆုံးဖြတ်ပြီးအပြစ်ပေးရပါတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့မနေ့ကဖုံဖုံဟောသွားတယ်လို့မျိုးဆိုရင်ဂယုဏစိတ်ကနေတပည့်တော်တို့ကအတ္တစိတ်ကိုပြောင်းသွားတယ်လို့သတ်မှတ်နိုင်ပါမလားဗျာအဲ့ဒါလေးသိချင်တော့ပါအရေးယူတိုင်းဆုံးမတိုင်းသူကကရုဏာမရှိဘူးလို့မဆိုနိုင်ပါဘူးကိုအရေးယူတဲ့အချိန်မှာဒုက္ခရောက်စေတဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်ပဲနဲ့ဒါတော့ကိုယ်မှသိတာလေအဲ့ဒီစိတ်ရှိမရှိဆိုတော့တခြားလူမသိနိုင်ကိုယ်မှသိတယ်သူဒုက္ခရောက်စေတဲ့စိတ်မရှိဘူးသူဒီလိုသူများတဲ့ဒီလိုရှေ့ကနေပြီးတော့ထောင်လွှားလုပ်နေတာဒီကိုယ်မှာအမြင်ကတ်တဲ့စိတ် irritate ဖြစ်တဲ့စိတ်တွေမရှိဘူးဆိုတော့ကိုယ်ကမှပဲသိနိုင်အဲ့ဒီလိုစိတ်တွေမရှိဘူးသူများနဲ့ဆက်ဆိုင်နေရမှာသူဆက်ဆိုင်ဆင်ပြေပါစေတခြားလူတွေဆင်ပြေပါစေဆိုတော့စိတ်နဲ့ကရုဏာစိတ်နဲ့ဒီ if you take action ဒီအရေးယူတယ်ဆိုရင်ဒါလည်းကရုဏာထဲမှာပဲပါတယ်မြတ်စွာဘုရားကပြစ်မှုကျူးလွန်တဲ့ယဟန်တို့အရေးယူခဲ့တဲ့ဟာတွေအများကြီးရှိပါတယ်တဲ့တေတာခါတွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါတွေကတော့ပြုပြင်တဲ့သဘောမျိုးနဲ့လုပ်တဲ့ဟာတွေပေါ့အဲ့တော့အတ္တဆိုတာကဒီနေရာမှာ
Attaga selfish pit as so widow, and Yasu or Dilube, Nalet, Pomotini, now Machine Yao. A young daisy, a chain, a young daisy later. I mean, a gentle bit of your message, you know. The behavior, Tara Dishile message, eternity, everlasting. So that the concept at the cushy. Eddie a use her machine to other people. Now the Kuaro. Eddie Boko, Ada Shila Meshira to proud Pitaniam. Ada Shila Meshira. 2 year identity go, 2 year need, how to position go. To GP or a young proud people, the Jaluna disconnected pit and need having this is me. Eddie Mana, a mana, a tip set on to dissolve her to identity, to construct your identity. Eddie and a better bureau, to a tea and to use and to do or 2 year, bone ye, image to have tea, low society mechanic, mana set up. A coop joke heavy be, or Tawara, she is Tawara Jimele Melo, use her deity, Naviro mana. Nadukuaro, say Tema, did I Nero Duma, secure my pillow to Kuku, sweat kind hard, and then 2 months to identity to Kuchiana. Naga, Tamio Lone and Naga Jilo Boko, Servido, Naso the image to a Tisautare. Tisautare image to do a relying on Biro, sweat kind Biro, so kind Biro. Tuma, Tia Mupsite, Loba. A corner. One name the lone and told me of your message, no. Insecure feeling. To any insecure feeling she needed. She looked deep muyam your lotus. Go on nale biro. The emuya jaule va go look be nine. Kuni be nine so no. Possible pit up. Carrot and stick. Stick the good and abuse. Tan the good and when a pelo be this way, so be a nanganji. Peloma Mapjan. Teo Nanga, Mosi don't want to counsel Chimame. Time at rule level, stick to good and abuse, carrot bar. Sube Tambi, the museum. Hello. ဖုံဖုံမရရှင်တပည့်တော်မှာမေးရှင်တာလေခုနကတော့မာနပေါ့နော်မာနကအကုသိုလ်စေတသိက်ထဲမှာပါတယ်လို့တပည့်တော်မှာသိထားပါတယ်ပြီးတော့နောက်တပည့်တော်မှာဖတ်ရတဲ့စာအုပ်တအုပ်မှာကြတော့ယောက်ျားကတရားအားထုတ်လို့တောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီခါမှာမိန်းမကခင်မွန်းတဲ့တောင်တောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်သေးတာငါကဘာလို့မဖြစ်ရမှာလဲဆိုတော့မာနနဲ့စူးစမ်းလိုက်တဲ့အခါမှာသူကယဟန္တာမာတိဖြစ်သွားတယ်ပေါ့ဒါဆိုမာနကကောင်းတာလားမကောင်းတာလားထားတဲ့နာလားမထားတဲ့နာလားဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးလဲဆိုတာသိချင်ပါတယ်ဖေမခံကျင်တဲ့စိတ်နဲ့ကြိုးစားရပြီးတော့ဟိုနဲ့ထိတ်ထန်းရောက်သွားပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိပါတယ်မခံကျင်တဲ့စိတ်နဲ့ကြိုးစားပြီးတော့စာမွတ်အောင်သွားတယ် PhD ရသွားတယ်ကိုသက်ဆိုင်ရာဘာသာမှာရသွားတယ်ဆိုတကယ်လို့မခံကျင်တဲ့စိတ်ကအကျင့်ဖြစ်သွားရင် internalize ဖြစ်သွားပြီး character ဖြစ်သွားရင်သူယဟန္တာမဖြစ်နိုင်ဘူးအစပိုင်းမှာပဲသူတောင်လုံနိုင်သေးတာပဲဆိုတဲ့စိတ်အဲ့စိတ်ကမာနတစ်ချက်အားကြတဲ့စိတ်ကတစ်ချက်အဲ့လိုဖြစ်ခြင်းဖြစ်လိမ့်ဟုတ်တယ်မလားရောအားကြတဲ့စိတ်ဆိုရင်တော့မာနဖြစ်ခြင်းမှဖြစ်မယ်ဒါပေမဲ့မာနဖြစ်တာတော့အဲ့မာနနဲ့သူ spur ဖြစ်လိုက်တာဒီလိုတွန်းလိုက်တာအဲ့နောက်ပိုင်းမှာ
သူတရားသိသွားတဲ့အခါမှာအတ္တနဲသွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမာနကမရှိတော့ဘူးလို့ဘုံဘုံယူဆတယ်မာနရှိနေတဲ့သူကိုယ်တိုင်လည်းယဟန္တာမဖြစ်နိုင်ဘူးဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဘုံဘုံကမာနနဲ့စပြီးတော့သူကြတော့မာနနဲ့စတယ်ဒါပေမဲ့မာနချုပ်ငြိမ်းမှုနဲ့အဆုံးသတ်တယ်မာနနဲ့စတဲ့သူတိုင်းအဲ့ဒီလိုအဆုံးသတ်နိုင်ဖို့ကမသေးကြဘူးသမီးကရုဏာနဲ့စရဲဆိုရင်တော့သူတို့ဆုံးတာဒီသဗ္ဗညုရညာဒုက္ခရောမာနရောအကုန်လုံးဆုံးတဲ့အနေဆုံးတဲ့ပန်းတိုင်းကိုရောက်တယ်ဒါကြောင့်ဟိုမာနကိုအမွန်းတင်တဲ့စကားတော့ဘုန်းကလည်းသိမကျွမ်းကျင်တော့မပြောရတော့နောက်ဆုံးမေးခွန်းလေးပြောပါလုပ်ငန်းခွင်မှာပါဗျာဟိုဟာဒီလိုဟာပေါ့ violence ဖြစ်လွယ်တယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ compare လုပ်တယ်ပေါ့ကိုယ်အထက်လူကြီး compare လုပ်တယ် violence ဖြစ်လွယ်တယ်တင်ပါဗျာဆိုတော့အားနည်းချက်တွေ compare လုပ်ခံရတယ်ခဏခဏအဲ့လိုမျိုး compare လုပ်ခံရတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့အကြောက်တရားနဲ့အဲ့လိုလွှမ်းမိုးထားတဲ့ organization မှာရောက်နေပြီဆိုရင်တပည့်တော်တို့ကဒါကို emotional reflect ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ပြီးတော့အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ဘယ်လိုမျိုးအဆင်ပြေအောင်ဒါကိုစက်ဒီဟာလေးကိုပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးနားလည်ပေးပြီးတော့မှရှောက်လှမ်းရမလဲပေါ့ဖေတခါတလေnegative compare လုပ်ခံရတဲ့ဟာကိုတပည့်တော်ခဏခဏငငယ်လေးကလည်းအဲ့လိုမျိုးတွေခံရဖူးတဲ့အခါအခုနောက်ပိုင်းဆရာတော့စာအုပ်တွေဖတ်နေရင်းနဲ့ပေါ့နော်အဲမူတည်တာပွိုင်းနဲ့အဲ့လို self confidence ဆိုတပည့်တော်တိဆောက်ထားရဲဆိုရင်ဒီလိုအထက်လူကြီးနဲ့တွေ့တဲ့ခါကျရင်တော့အားနည်းချက်တွေကိုပေါ့နော် compare လုပ်တဲ့ခါကျရင်အဲ့အချိန်မှာတပည့်တော်စိတ်နှစ်ခုဖြစ်သွားရဗျာအရင်တော့ကကြတော့သူတို့လောက်တပည့်တော်မလုံနိုင်ရကောင်းလားဆိုတော့စိတ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီစိတ်လေးဝင်လာပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယုံကြည်မှုနည်းသွားတဲ့စိတ်ဖြစ်တယ်သူတို့အပေါ်မှာတခါတလေmystery ရလို့မျိုးလားမသိဘူးသူတို့ပိုတော်လုံနိုင်တယ်ဆိုတော့စိတ်ဖြစ်လာရဗျာဆိုတော့အခုနောက်ပိုင်းကျတော့တပည့်တော်ကိုပဲဖြည့်စီရမယ်ကိုလိုချင်တဲ့ဟာကိုပဲအာရုံစိုက်ရပြီးတော့မှအကောင်းဆုံးလုပ်မယ်လို့အဲ့လိုစာအုပ်တွေနဲ့အဲ့လိုတိဆောက်ထားတဲ့အချိန်မှာဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးပဲ compare လုပ်နေမယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးနောက်ထပ် reflection ဘယ်လိုမျိုးပြန်လုပ်ရမှာမလဲဗျအခုဘုံနားထောင်မိသလောက်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီမိကနားထောင်မိသလောက်ဆိုရင်တော့3လမဟုတ်4လတော့ချင်းယူပြီးတော့ဒီမုဒိတာလောက်တဲ့နေရာမှာကိုယ့်အတွက်တည်းမကဘူးကိုယ်နဲ့အလုပ်လုပ်ရတဲ့လူတွေသူတို့အတွက်လည်းမုဒိတာလုပ်ပြီတင်ပါပဲကိုယ့်ကိုယ်ပဲမုဒိတာလုပ်တယ်ဆိုရင်သူက self center ဖြစ်သွားတတ်တယ်side effect တွေများတယ်ပေါ့မာနဖြစ်သွားနိုင်တယ်အဲ့တော့ကိုယ့်ကိုယ်မုဒိတာလုပ်ပြီးရင်မိသားစုမုဒိတာလုပ်ကိုယ်တငယ်ချင်းမုဒိတာလုပ်နောက်ဆုံးကတော့ကိုယ်နဲ့ clash ဖြစ်ဘူးတဲ့လူပြဿနာဖြစ်ဘူးတဲ့လူသူတို့ကိုမုဒိတာလုပ်နိုင်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့မုဒိတာကအလွယ်တကူမပျက်စီးနိုင်ဘူး resilient ရှိသွားတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုယ့်ရဲ့မုဒိတာကကိုယ့်အတွက်ပဲထားတယ်ဆိုရင်ဒီမုဒိတာအရန်ကို vulnerable ဖြစ်တယ်ထိလွယ်ရှလွယ်ရှိတယ်ပြက်လွယ်ရှိတယ်ဒီနေ့ခေါင်းစည်းနဲ့ပြန်ပြောရင်တော့ဒီမုဒိတာက separate ဖြစ်နေသေးတယ် separateness နဲ့ဆက်နွယ်နေသေးရင်ဒီမုဒိတာကillusion နဲ့မှပါနိုင်တယ် illusion နဲ့ဝင်သွားတယ်အဲ့တော့သူတို့လည်းပဲကောင်းတာအများကြီးလုပ်ခဲ့တယ်အများကြီးလုပ်နိုင်တယ်သူတို့မလုပ်နိုင်တဲ့ဟာတွေလည်းရှိတယ်ငါလည်းအများကြီးလုပ်နိုင်ခဲ့တယ်ငါလုပ်နိုင်တာရှိခဲ့တယ်ငါမလုပ်နိုင်တာလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ကောင်းတာကြည့်ပြီးတော့မုဒိတာလုပ်ရင်သူတို့မကောင်းတာမဟုတ်သူတို့ကချိုးရင်းချက်တွေပြောတိုင်းစိတ်ဓာတ်ကြမယ်မထင်ဘူးလို့ဘုံဘုံယူဆတယ်ဒီဟာပို့ပြီးတော့သေချာအောင်ဆိုရင်တော့ကိုယ်အားနည်းချက်ကိုကိုကြည့်ပြီးတော့ကရုဏာလုပ်တာတခြားလူတွေရဲ့အားနည်းချက်ကိုကြည့်ပြီးကရုဏာလုပ်တာဘယ်ဘယ်နေရာဟောထားလဲမသိဘူး limitation ဆိုတာလေ limitation ဆိုတာဒီအကန့်အသတ်ပေါ့လူတိုင်းမှာအကန့်အသတ်ရှိတယ်ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အကန့်အသတ်ရှိတယ်လူတိုင်းအကန့်အသတ်ရှိတယ်မြတ်စွာဘုရားတော်မှာဘုရားဖြစ်ပြီးတော့ဘာတွေးတော့ဆိုလက်ထဲမှာရှိတဲ့
မြူမုံလက်ထက်မှာရှိတဲ့တစ်ပင်တွေနည်းနည်းပဲမြေပေါ်မှာရှိတဲ့မြူမုံကအများကြီးပါတစ်တော်ထဲမှာရှိတဲ့တစ်ရွက်တဲ့အများကြီးအဲ့တော့သူကူညီနိုင်မဲ့အနေထားကတလောက်ပဲရှိတယ်လက်ထက်မှာရှိတယ်အရေးတော်လောက်ပဲရှိတယ်တလောက်ထိအဆအဆအရာရာမြင့်မားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော်မှာ limitation တွေရှိတယ်တခြားလူတွေကတော့ယာဓုဘလောက်ပဲကြီးကြီးဒါလေးတွေကအားလုံးက limit တွေနဲ့ကြီးပဲယာဓုပို့ပြီးတော့ကြီးလာတဲ့ခါကျမှအခုအမေရိကန်သမ္မတကိုကြည့်အာဏာရှိဆုံးမဲ့သူ့နိုင်ငံမှာကမ္ဘာပေါ်မှာအာဏာရှိဆုံးသမ္မတပဲဒါပေမဲ့သူ့မှာ limit တွေနဲ့သူထုတ်ထားတဲ့အမိန့်တွေ order တွေကိုတစ်ခါခရိုင်တရားသူကြီးတော်မှာရက်တအောင်လုပ်ဖြစ်နေဆိုလိုတာကလူတိုင်းမှာ limit တွေရှိတယ်ပေါ့နောက်သူကလည်းပဲသူရှိတဲ့တက်တန်း၄နှစ်အတွင်းမှာအဲ့တော့တက်လာတော့ကတော့အမေရိကန်နိုင်ငံပြည်ထောင်အကုန်လုံးဖြည့်ရှင်းပေးမဲ့သဘောမျိုးဟုတ်တယ်မလားအမေရိကန်သမ္မတတိုင်းဒီလိုပဲပြောတယ်သူတို့တက်တန်းပြည့်သွားရင်ဂျန်တဲ့လူလာတဲ့ခါမှာလည်းအဲ့တိုင်းဆက်ပြောတာဆိုတော့ကအရင်ကသမ္မတတွေကတလောက်ကြီးဒီလုံမသွားဘူးပေါ့လှုပ်သွားတော့အများကြီးလှုပ်သွားတယ်ဒါပေမဲ့အကန့်အသတ်တွေရှိတယ်အဲ့တော့လောကမှာအကန့်အသတ်ရှိတယ်လူကြီးလည်းရှိတယ်ငါတို့လည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အားနည်းချက်ကိုအခွင့်ကောင်းယူပြီးတော့အထင်သေးတာမျိုးကိုယ့်ရဲ့အားနည်းချက်ကိုအခွင့်ကောင်းကိုအားနည်းကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီး self esteem နဲ့တော့လုပ်တာမျိုးမဖြစ်အောင်ဆိုရင်တော့ emotion management ထဲမှာဒီကရုဏာနဲ့မုဒိတာကတော်တော်ကိုအရေးပါတယ်တော်တော်ကိုထိရောက်တယ်လို့ဘုံဘုံကဆိုခြင်းတယ်မှန်လားပါဖေဟာဘုရားတပည့်တော်တို့ဟာမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့သောတရားတော်များကိုလွယ်ကူစွာနားလည်အသုံးချနိုင်ပြီးမိမိတို့နေ့စဉ်ဘဝထဲမှာ၎င်းစီးပွားရေးလောကထဲမှာ၎င်းကိုတူးကိုချွန်အောင်မြင်သည်ဟုသောအယူဆလွဲမှားမာယာမှလွတ်မြောက်ပြီးအများနှင့်မမှန်ကန်ကန်ဆက်သွယ်တွေးခေါ်နေထိုင်နေရန်တွင်တင်ဆုံးမှဟောကြားပြီးတော်မူပါသောဆရာတော်ဘုရားအားအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါသည်ဘုရားယခုအခါတရားတော်ကိုပူဇော်သည့်အနေဖြင့်နဝကမ္မလူတော်ဝင်များပေးရခြင်းစီစဉ်အားဆောင်ရွက်ခွင့်ပေးတော်မူပါဘုရားဆရာတော်ဤကပ္ပိယကာရကဖြင့်ပမောက္ခချုပ်ဆရာကြီးဒေါက်တာဦးတင်ဝင်းကလူတော်ငွေလက်ခံဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ရမှန်အတွက်ပလင်တော်ရှိသို့ကြွရောက်ပန်ဖိမှန်တကာပြုအပ်ပါသည်ရှင်ဆရာကြီးပေါ်ကြောက်ယနေ့လူရန်ထားသောလူတော်ငွေများကိုလူရှင်များအလုံးဤကိုစားအငိမ့်စားဒုတိယခါချုပ်ဆရာမကြီးဒေါ်ရင်ကြီးဒေါ်နန်းမေလီဆိုနှင့်ဒေါ်စင်းစင်းခိုင်တို့ကပေးရလူရန်ပေးပါရန်ဖိမှန်တကာပြုအပ်ပါသည်ရှင်ဒေါ်စုဘာချုပ်ဟောင်းလည်းဖိတ်ပါဘာချုပ်ဟောင်းလည်းဖိတ်ဆရာမကြီးဒေါ်ခင်နိုင်ဦးလည်းဖိတ်ကြားပါသည်ရှင်မှန်လားပါဗျာယနေ့မတ္တိလူရှင်များနှင့်ကြွရောက်လာသောတရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့လှူဒန်းထားသောလူငွေစုစုပေါင်းမှာ48,804,000ကျပ်နှင့် American Dollar 900ဖြစ်ပါကြောင်းအများသာဓုခွန်နိုင်မယ်ကြေညာပေးပါရရှင်နိဗ္ဗာန်တပစ္စယောဟောတုသာဓုသာဓုသာဓုဒီပေါ်မှာပဲရေးဆက်ချလို့ရတယ်ဆရာကြီးတို့ဆရာမကြီးတို့ဒီ
မှန်လားပါဖေဖျားတပြည့်တော်များဆရာတကာယနေ့အတူတကွပြုစုစည်းပူခဲ့ရသောကုသိုလ်အဆူဆူတို့အားတပြည့်တော်တို့အားလုံးနှင့်ထပ်တူထပ်မြ30ပုံရှိဝိနည်းတတ္တဝါအားလုံးတို့သည်လည်းအမျှရကြပါစေရန်အမျှပေးဝေရန်အစီအစဉ်ဖြစ်ပါသည်ဖေသို့ပါသောကြောင့်ဖျားတပြည့်တော်တို့အားရေစက်ချတရားပေးတော်မူပါရန်ခြေတော်ဥခိုက်လျှောက်ထားအပ်ပါသည်ရှင်ဖေကုသိုလ်ပဋိဌာနပဋ္ဌာနုမောဒနာကုသိုလ်ဖြစ်အောင်အကုန်လုံးလိုက်ဆိုကြနော်အရှင်ဖေယဖျားတပည့်တော်တို့စီပွားတက္ကသိုလ်မိသားစုမှအရှင်ဖေယယနေ့ဟောကြားအပ်သောတရားတော်ကိုနာကြား၍ဌာနကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဝေယဝိသကုသိုလ်တရားနာခြင်းဓမ္မတဝနာတရားဆွေးနွေးခြင်းဓမ္မတာကိစ္စဘာဝနာကုသိုလ်ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုအဆူဆူတို့ကိုပြဿနာခတ်သိမ်းဒေါသခတ်သိမ်းဒုက္ခခတ်သိမ်းစစ်ဆင်းရဲမှုခတ်သိမ်းငြိမ်းရာငြိမ်းချောင်းအထောက်ပံ့ဖြစ်ပါစေရန်ရည်တန်၍လူတန်းပါ၏ဆောက်တည်ပါ၏အရှင်ဘုရားယနေ့ယခုပြုသမျှကုသလ၏အဖို့ဘာကကိုထင်ရှားရှိမရှိကုန်သောအမိအဖအဖိုးအဖွာဆရာသမားဆွေမျိုးညာတကာအစထား၍၎င်းစီပွားတက္ကသိုလ်ကိုတည်ထောင်၍ခေတ်ဆက်ဆက်သင်ကြားပေးကြကုန်သောဆရာကြီးများဆရာမကြီးများကျောင်းသားကျောင်းသူများအားလုံးတို့ကိုအစထား၍၎င်း30ဘုံချင်းလဲကြကုန်သောဝိနေယဒုက္ခိတဒုက္ခိတတတဝါအပေါင်းတို့အားအမြဘေးဝေငါပါ၏အမြရ၍ကိုယ်စိတ်နှဖျားချမ်းမာချမ်းသာရှိကြပါစေသောအားလုံးကြားသမျှအမြရေရောမူကြပါကုန်သောသာဓုအားလုံးကြားသမျှအမြရေရောမူကြပါကုန်သောသာဓုအားလုံးကြားသမျှအမြယူတော်မူကြပါကုန်သောဗုဒ္ဓသာသနာဆိုဗုဒ္ဓသာသနာစိရံပတ္တုဗုဒ္ဓသာသနာစိရံပတ္တုဗုဒ္ဓသာသနာစိရံပတ္တုသာ